Chiara vieni di qua, vieni da quest'altra parte, sta proprio perfetto Un po' più a sinistra E' un po' più a sinistra C'è Claudia Ma non è voi che vieni No però vieni Ma è scuro, ho detto No, no Abbiamo sta modella Ma se provassimo come raggio e tigra Le prendiamo un braccio Prova un braccio Cioè lo mantieni per le zampe anteriori Bello lui che c'ha la paurona C'ha la paurona Ma che bello Ma tu sei l'amore, è bello E' un po' più a sinistra No No Ti do facile Nella foto Chiara Sai che è più piccola Tu sei che è più piccola Tu sei che è più piccola Oh Chiara guarda nell'obiettivo Scusami Così deve venire Vedi, prova a farlo venire così Ecco che c'è un po' il fiocchetto di lato Chiara guarda nell'obiettivo